Oh. Wé cang entut, Cong. Cara nak gelem timpang aku ya. Oleh kudang bulan ni melajah, ni pocol, ni lengan, ni kan gedé masa kawantil, eh. Sing mabunyi, mabunyi ni. Kéngkén maksud ni ya. Ni bésé. Dikejar. Pocol ni cara gerang medrik. Keras ni, apa? Ni apa gedé ni, eh? Apa gedé ni, eh? Ulang, ni matur, ulang. Jangan mertua, jangan mertua, siap. Jangan ketawa. Oh, jangan. Sekarang nyanyi nah, satu, dua, tiga, ini komando, nyanyi ketua PKK, ini bikin nyanyi, eh. Sekarang nyanyi nah, ulang. Ulang, one, two, three, four, five, dah mau. Begitu apa namanya? Tapi sabda lawenan bangsa sapunika, Ratu Hyang Betari. Cara berubah ya, Betari Ratu. Main, main, main. Sapunapi, Ratu? Gusti Patih Kalika Mayu. Ayo, dikejar, kejar, Ratu, Gusti Patih. Ah, jadi semua pelukan. Kongkon tiang punapa? Sida tan sida. Amanda sira langit. Ngangkung. Ada apa? Sampun pikena. Sudahlah, ini. Remendi, remendi. Iki akan Erlangga. Aduh, mau nyebut. Ayo, aja. Belang, nah, belang, nah, ngepu, nah, eh. Ini bareng, nah, ngepu, nah, eh. Bagus. Ya, dia ada lihat kan. Ini apa nih, lihat, ah? Banyak bilang kayak ibu. Lek toleh. Anak bagus, anak bagus. Wibowo, Rama Putra Bawo. Jadi saya yang ibu. Ini aja, ini aja. Soleh, soleh. Becek-becek ke mana, nak alih, aduh. Aduh, Rai, bagus. Bén jahang kan? Oh, bén, né gedénan. Siap, pada dilihat. Rai, Yo. Ija nyi. Ini, ini. Jani mati dah Ida Hyang Betari. Kéngkén? Kau kan kita, eh? Aja. Man. Niki malu. Jangan ketawa, jangan ketawa. Kéngkén. Salon dija nyi mau potong rambut? Ada mbok di Bandung. Jalan, eh. Ya, ganjangan bajane dong rererang. Nah, oh, oh. Nah, lo, adén, adén, bawa ajang makejang, lo. Oh, cai suang-suang, lo. Melang lagi majalan, naik, membatik bungut kenyot. Nah, niki sisia sami sampun rauh, napi wénten dalem wacana, kéto masih Nyai Lolo, ajak makejang, matur Nyai, matur. Yé, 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 mangkin dumun. Eh, eh. Cara nak gelem tiban ya. Oleh kudang bulan nyi melajah, nyi pocol, nyi lengan, nyi gedé masa kawantil, eh. Sing mabunyi, mabunyi, nyi. Kéngkén maksud nyi, ya? Nyi besik. Dikejar. Pocol, nyi cara gerang medrik. Keras, nyi, apa? Nyi, apa gedé, nyi? Apa gedé, nyi? Ulang, nyi, matur, ulang. Jangan berdua, jangan berdua. Siap. Jangan ketawa. Oh, jangan. Sekan nyanyi, nah, satu, dua, tiga, ini komando, nah, ini ketua PKK, nah, ini bikul nyinging, nah. Sekan nyanyi, nah. Ulang. Ulang. One, two, three, four, five, dah, mau. Wéh. Tinggal lo, ulang, matur, sekan, nah, sekan, nah, bayar, nih, ya. Lihat gila hati. Maksudnya kéngkén. Khusus gedé munyi para modél. Nu masih aku tuh pang banyak hasil. Nah, sing kéngkén. Lagi hati yang betari, yang ibu, tapi beda ada bawa jana lurus. Nah, cocok bagus. Tuh. Nah, jadi yo. Nah, yang ibu, sisianya nih, lo kadang taluh kok. Ama, ama. Duh, sakit sisi, boy. Begitu apa namanya? Nek sekon nyingal nyi ujan. Iya, nanak sumangmang dateng kepada. Wah, sumangmang, nyai milu, betul. Wis ya gendeng. Iya, tu juga popono. Ayo, bisa geni, talar milu. Lengkap lihat oleh Amerika teko mai. Iya, sudah riko. Where? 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 Yes? No. Oh? No. Oh my God. Siap. Iya, tuwa tekang sisya sedaya. Nah. Dengdeng akan kanan tu makan utak. Nah, kéngkén jani sisya aja murah. Pek-pekan kupingnya ini. Nah, bilangan lagi. Ulung ibu tu ke dia barang kaya mangke. Memang ide tulung tekan nyai, lo ajak pekerjaan. Wopon putra sira Erlangga, kepandu mulih sira betul. Nah, mapan putra Erlangga ni suba, baik baik pengukirnya ke percubuna. Onto Tiang sukseka likanangan turadaya tuas. Don yang awinan ibu pedih, don maning Brahmantia. Mapan yata pinaka ning upur daksina, pinaka ning semaya sira Rama. Mapan to nyén genah mémé bakal anggo mémé daksina atur ring Ida Betari. Yolo kepada oleh mercukunda. Sakéwala peplaé pangabin luh, nyai ngajak ngejak don yang awinan sakit kena mémé. Mungkin lagi nak. Mangalakan ri lampah sira mercukunda. Urung ikanang Kediri Diraja. Lemah tulis juga. Nah, jadi lan kemot tut pejalané kemot ke lemah tulis. Raja, beringat. Nonton matema poguyang warak. Pati lemah lemu. Kediri Diraja kelawaning lemah tulis. Yang sing benyah Kediri Raja dan lemah tulis sing nyenan lo. Itu nyingai grumbuk kéngkén nyi ben nyai pasti pocon raja. Sajan bener lo. Ari suku sira wirata. Yan sing benyah ben nyi gumi ditu sing demen mémé lo. Adiang punapa? Sida tan sida, arep tan arep. Nah, kéngkén nyi. Ngiring nyapa sing, nyat nyapa sing. Aduh. Matur nyi matur. Nu masih begitu. Tuh. Ya. Nah, begitu suba lo. Nunu mengkono api. Nah, nah, siaga-siaga nyi lo, bangun, bangun ibannya. Tuh, nyi negaknya, anyang-anyang masnya. Nah, nah, begitu suba lo. Nah, kéngkén pembelajaran itu. Kalau